siab na, tau paub koj lub npe thiab tau ntsib koj na. Zoo kawg nkaus na yom, ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau rau cov ntxhais no na. Zoo kawg nkaus na yog sawv daws muaj tes ua tsaug na. Qhov ntawm no kuv ho yuav coj nej los saib kev noj tsiab peb caug xyoo tshiab 2006 uas nws tos txais 2007 nyob rau hauv tshav pob zos hauv Vaj Sab los yog las 55, uas yog cov ntxhais Hmoob toj siab ua zoo nkauj. Peb Hmoob txoj kev txoj cai los sis kev noj tsiab peb caug yeej tsis hais nyob rau lub xeev twg los lub zos twg yeej muaj kev pov pob sib tham lom zem xauv npo li qhov nej pom lub sij hawm tam sim ntsia ntsoov ntawm no. Yog leej twg ho los txog dua lawm los tej zaum nws yuav paub hais tias zoo li cas. Ho yog hais tias leej twg ho tsis tau los txog los ho npaj lub sij hawm los kom txog thiab. Lub roob los sis lub zos ntawm no yog lub zos muaj koob nrov npe nyob ob peb txheej ob peb tiam tej laus los lawm thiab kuj muaj tej ntxhais ntxim nyiam kawg nkaus li thiab. Saib nam xwb. Peb tus muam ntawm no lub npe hu ua Lis no. Puas yog hu Lis no mas? Los pais. Niam thiab txiv hu li cas? Txoov Neeb, Tsav Neeb. Koj puas muaj xov tooj li os? Thov koj tus xov tooj thiab tej zaum ho tau hu tuaj thiab na. Los, ua tsaug na. Ib nyuag qaij lub kaus los sab pem toj me soj. Tshem kiag soj. Haib tshaj thiab no no yog. Tus ntxhais ntawm no yog muaj lub npe hu ua Cib xeem Lis no na. Ces nyob pem lub zos Cov Me no yog ib tug ntxhais ntxim hlub ntxim nyiam kawg nkaus li na. Cib, pem nej zos puas muaj npawb xov tooj thiab hu puas laib xov tooj na? Tau los, koj puas muaj xov tooj na li? Es thov nej tus xov tooj li na. 557661 3, ob tug rau diam los? Ua tsaug na. Los peb coj mus saib dab laug no, tsam nej ho tsis kam, yog li peb hais ces ho tau nej lawm peb coj mus saib os. Tej lub sij hawm nco ho coj los, rov qab kuv coj los saib seb kom lub sij hawm nkauj. Li cas no? Xav mas, yog tsis xav ces yeej tsis ua zaj ua ntxeev mus. Peb tus muam ntawm no muaj lub npe hu ua Tsab no ne, Tsab xeem Lis no puas yog na los? Koj txiv npe hu li cas? Dua los? Nej lub zos no hu li cas? 32 no los? Qhia nej tus xov tooj rau peb yog. Qhia tus ntawd mas. Tus puag ta nws qhia tus niam hluas cas no. Tus puag ta nws muab thiab mas. No tus twg tau pom ces yeej kawg vwm li os yom. No ntshe yog pom nws vwm sai sai no no. Kav liam, twb txaus siab lawm ces txawm nyuam li cas los mam li ua tus ris tag nrho na. Tsis tau pom li os, txog rau nplooj siab mus tau ib txhis xwb na. Peb cov no poj niam thiab txiv neej yog ib tug xwb los. Txiv neej tug pom xov tooj na. Ces nej tsis kam los nrog tus maiv no pov no, tus maiv no ua tuaj tshiab tuaj ho. Tus maiv no lam hnav khaub ncaws txiv neej xwb os. Tau kom poj niam os. Cov koj Hmoob li no zoo nkauj heev. Yog ua li cas thiab? Cov Hmoob li no zoo nkauj thiab ntxim hlub heev, puas paub los kuv thiab, kuv twb xav xav pom rau koj thiab. Lub tshav pob nyob rau Noo Hais, hnub no yog hnub vas xaum na. Hnub no cov tub cov ntxhais lawv rov qab los ua si kawg rau hnub no thiab tag kis na, tag kis hnub xaus pob lawm. Yog li no, hnub no cov tub cov ntxhais ib txhia kho siab heev, ib txhia kuj tau mus ncig zos rau puag tom tej kuj nyob tsis txhij hauv tshav pob no. Lub tshav pob no nyob rau hauv Noo Hais ntawm Hmoob Nqas Khej na. Cov ntxhais hnub no tuaj coob kawg nkaus li na hnub no. Txhua txhua xeem Hmoob yeej tuaj tag nrho rau no hnub no. Sab nram no yog cov tub, coob kawg nkaus li na. Tus nej pom luag nyav ntawm no yog nais maum Xeeb Hawj tus ntxhais na. Nws lub npe hu ua Xis no, nws yog xeem Hmoob Hawj. Xis, koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm los? Koj kawm ntawv hoob dab tsi na? Los, koj kawm ntawv mos dab tsi os? Mos hab los? Zoo siab na. Txhob siab kawm na. Ntxhais Hmoob Hawj no yog tus xyoo 2006 lawv tau kawm ua niam nkauj ntsuab na. Nws yog tus tau thib ib ntag. Nej ntsia tos luag tau ua ib tug das las los luag yeej zoo nkauj tshaj plaws. Luag niam luag txiv yeej muab lub meej mom, yeej muab txoj kev zoo tag nrho rau luag na. Ua neeg kheev luag thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Xis, tsa koj lub kaus mom mas. Heev tiag tiag na. Cov leej twg txaus siab thov caw los xyuas tau thiab. Xis, koj tseem kawm ntawv tsis tau muaj tus hlub thiab. Tau los. Xis, ua tsaug ntau na. Lub tshav pob no yog nyob rau ntawm Nab Phej na. Hnub no lawv tus tswv zos ntawm no tau caw cov ntxhais tom Phu Xeem tuaj koom tes ua si nyob rau hnub no. Hnub no yog hnub xiab xya na, lawv tuaj ua si nyob rau lub zos Nab Phej no. Kaj ntug tag kis lawv mam mus ua si nyob rau lub zos Phu Xeem no na. Hnub no tag nrho ob lub zos no cov ntxhais puav leej tuaj tag nrho nyob rau hauv no raws li qhov nej pom los ntawm no. Cov ntxhais nyob rau teb chaws tom no tseem muaj cov zoo nkauj thiab coob kawg nkaus li. Sawv daws kuj yog kho siab kawg nkaus hais kwv txhiaj qhov qees lawm xwb na. Tus nej pom los ntawm no yog tus nag Thoj nyob rau lub zos Phu Xeem na. Nws niam thiab nws txiv hu ua Paj Ceeb Lauj no na. Nws yawg yog Npliaj Xyooj Lauj nyob rau sab Paj Kuaib pem. Nws cov noob no ib co noob zoo thiab loj, muaj meej mom kawg nkaus li na. Yog leej twg txaus siab caw los xyuas tau thiab. Na, na, nej tus npawb xov tooj li cas na? Ua txhob dag li ko los. Koj tsis kam qhia kuv thiab. 52000456. Ua tsaug na. Es koj twb koj tsis paub kuv ne. Tshem koj lub koos mas. Yog yawg Npliaj Xyooj tus tub tus ntxhais na. Cov ntxhais no Ib tug ntxhais loj thiab muaj yooj yam tshaj plaws li na. Nas, koj ntsia zoo nas. Thov ntsia os. Yog leej twg txaus siab thov caw los xyuas tau thiab hu xov tooj tau rau nws na. Na, ua tsaug ntau ntau na. Ua tias ua tsaug ntau ntau. Ib tug neeg yeej tsis lees paub twg twg li os. Tab sis zoo siab hnub no tau tuaj ntsib nej na. Koj yog leej twg, koj txiv hu li cas? Nyiaj Npis los? Koj lub npe ne? Ua mos no los? Zoo mas na. Puas tau muaj tus hlub mas? Tab tom nrhiav tus hlub los? Tus ntxhais nej pom los ntawm no yog Nyiaj Npis Yaj, thaum ub nyob rau lub zos Rau Hmoo na. Tus ntxhais yog Nab Maum Xais tus muam na. Dab tsi? Thov txim ntau, koj tus npawb xov tooj li cas? Tsis muaj los? Tej zaum muaj tab sis tej zaum tsis kam xwb pob los? Tus ntxhais no ib tug ntxhais zoo nkauj thiab muaj meej mom kawg nkaus li na. Yog leej twg txaus siab thov caw los xyuas tau nyob rau lub zos Nab Phej no na. Cov noob no yog cov noob nkauj Hmoob Yaj nyob rau sab nraum hoo pem. Tib tug luag nyav tas li na. Lawv tias peb tuaj pauv lawv, tsis daws koj peb no ces sawv daws tuaj. Yog mas, hnub no ntawd yog koj tus hluas nraug tuaj los? Ua tsaug ntau ntau na. Hluas nkauj, hluas nkauj, yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Lis los? Koj npe hu li cas na? Koj lub npe hu li cas os? Las los? Nyob qhov twg tuaj na? Xais Nyab tuaj. Tus no lub npe hu Las nyob Xais Nyab tuaj na, yog ib tug hluas nkauj Hmoob Lis, yog hluas nkauj zoo nkauj kawg na. Hnub no tuaj koom rau peb 52 no zoo nkauj kawg kiag li tus no na. Hluas nkauj npe hu li cas? Ntshia no los? Yog Hmoob dab tsi os? Hmoob Yaj. Nyob qhov twg tuaj na? Nyob ntawm zos no xwb, lub zos dab tsi os? Noom Naj los? Koj tus npawb xov tooj li cas na? 66513050 los? No yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg kiag nyob rau peb lub zos Noom Naj los yog hauv 52 hauv no na. Leej twg muaj siab tiag yeej meem hu xov tooj los rau na, nws tus xov tooj twb muaj nyob rau hauv no lawm thiab. Nws lub npe hu ua Rhia xeem Yaj na. Yog ib tug ntxhais loj siab, tes taw zoo tas zog na tus hluas nkauj no na. Koj lub npe hu li cas hluas nkauj? Diav los? Diav xeem dab tsi na? Cov Hmoob Hawj puas yog? Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob tim no laus sab tid puas yog? Tus hluas nkauj no lub npe hu Diav xeem Hawj no na. Yog ib tug ntxhais ntxim hlub kawg kiag na, nyob 52 hauv no thiab. Koj tus npawb xov tooj yog li cas? 5214003 puas yog? Zoo siab tau paub koj. Leej twg muaj siab tiag hu xov tooj los rau peb tus Diav xeem Hawj na, nyob lub zos Nas Laus. Yog ib tug ntxhais tsis loj tsis siab tab tom ntxim ntxim siab ntawd na tus niam no na. Npe hu li cas hluas nkauj? Npib los? Npib xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj puas yog? Nyob qhov twg tuaj na? Nyob ntawm no xwb. Nyob rau lub zos dab tsi os? Zos Nas Laus puas yog? Tus ntawm no yog Npib xeem Hawj na, yog ib tug ntxhais loj muaj nqaij tas zog na tus ntxhais na. Cob xub tas zog li. Koj tus npawb xov tooj yog li cas? 5035501 puas yog? Zoo siab os, hnub no tau pom koj. Ib tug ntxhais cob xub na no, nyob hauv zos Nas Laus, yog Npib xeem Hawj. Leej twg muaj siab hu xov tooj los rau na, nws tus npawb xov tooj nyob rau hauv no thiab. Npe hu li cas hluas nkauj? Ua Paib. Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj puas yog? Nyob qhov twg tuaj? Deb deb, deb npaum li cas diam mas? Los, yog rau qhov twg los sim qhia rau peb saib peb tuaj puas txog. Dab tsi? Mws Npus Li Kham los? Nyob lub zos dab tsi na? Mws Kauj los? Deb kawg nkaus li tiam sis mas yog nplooj siab nyob nrad lawm ces yeej tsum tuaj tsuj txog xwb li. Los, lwm zaus rov qab tuaj dua na, yog hais tias tsis muaj cov ntxhais zoo zoo nkauj li nej tuaj koom peb lub zos no tsis lom zem dab tsi os. Zoo kawg nkaus li no mas yog nej tseem tsis zoo thiab peb cov no yuav ua cas tau luag tawm rooj lawm na. Zoo kawg li mas. Tus hluas nkauj ntawm no yog Paib xeem Vaj na, yog ib tug ntxhais cob xub kawg kiag, nyob xeev Npus Li Kham tuaj na. Tej zaum kuv tsis nco qab xwb rau qhov tias tab sis kuv tuaj txog tod mas neeg coob heev na yom. Ces kuv taug kev pais los los kuj muaj neeg thiab ces kuv tsis paub, koj paub tias kuv pais nram hoob nyiaj na, Hmoob coob coob tab sis kuv tsis paub ib tug li na. Paib, koj tus npawb xov tooj yog li cas? Kuv tus npawb xov tooj, tus npawb xov tooj yog 2427501 os. 2427501 puas yog? Zoo siab os, uas tau paub koj, ua tsaug na. Hluas nkauj, npe hu li cas os? Nas Lis. Nyob qhov twg tuaj na? Los Meskas los. Yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Lis. Nas Lis xeem Lis na. Los Amelikas los no na tus no na. Leej twg muaj siab tiag yeej meem nrhiav nawb. Los ntawm no tseem yog ib tug hluas nkauj tsis tau muaj tug na. Cov hluas leej twg txaus siab kav tsij tuaj nrhiav na. Koj nyob tid nyob lub lav twg na Nali? Minnesota. Ua tsaug na. Npe hu li cas tus muam? Kab Lwm los? Kab Lwm xeem dab tsi os? Kab Lwm Lis na, tus ntawm no na. Yog ib tug ntxhais cob xub kawg kiag na xyoo no na. Leej twg tab tom cob cob xub nto nto nkauj rau xyoo no ne. Koj tus npawb xov tooj yog li cas? Tsis muaj. Muaj lam qhia rau peb mas. Kab Lwm Lis na. Yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg kiag nyob rau 52 no thiab na. Leej twg muaj siab thiab txaus siab yeej meem hu xov tooj los nug na tus ntawm no na. Nyob 52 no xwb yog Nom Vaj Lis tus ntxhais na. Yog xeem Hmoob dab tsi os hluas nkauj? Xeem Hmoob xwb los? Npe hu li cas na? Hu ua Xis. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Nab Xuaj. Tus ntawm no yog Xis Vwj na, yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg kiag nyob lub zos Nab Xuaj tuaj na. Nyob ntawm qab 52 ntawm no xwb thiab na, leej twg txaus siab yeej meem hu los nrhiav thiab. Tooj yog li cas? 5020048 na, Xis tus npawb xov tooj. Tos lub npe hu ua Xis no hais lus Xis neeg tiag tiag na. Cob xub kawg kiag li na lawv tus ntxhais ntawm no na. Leej twg txaus siab yeej meem hu xov tooj los nug thiab os, tsam ib pliag nws tus phooj ywg muab nyiag ua ntej lawm nej tsis laib hu xov tooj los nrog nws tham na. Koj lub npe hu li cas leej muam? Paj Huab. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Nyob qhov twg tuaj li? Noom Niub. Paj Huab Vaj na tus ntawm no na. Tag nrho hauv lub tshav qaib no tus no yog tus loj tshaj plaws thiab zoo nkauj kawg kiag li na. Npe hu li cas leej muam? Xwm Vaj los? Xeem Hmoob Vaj puas yog? Nyob qhov twg tuaj na? Pem Phoos Les los? Koj tus npawb xov tooj yog li cas os? 5392323 los? Tus ntawm no yog leej muam Xwm Vaj na, nyob lub zos Phoos Les tuaj na. Nyob ntawm qaum 52 no xwb thiab. Yog ib tug hluas nkauj muaj cag thiab zoo nkauj kawg kiag li na tus no na. Tus sab nram hav no ne, koj npe hu li cas? Ua Dib. Yog xeem Hmoob dab tsi na? Xeem Hmoob Vaj los? Tus no yog Dib Vaj na. Xwm thiab Dib nkawd yog ib viv ncaus xwb na. Tus no yog tus niam hluas, Xwm yog tus niam laus na. Koj tus npawb xov tooj li cas Dib? Siv ib tug xwb los? Yog xeem dab tsi hluas nkauj? Xeem Thoj los? Koj npe hu li cas? Hu Nyiaj. Nyob qhov twg tuaj na? Los, koj tus npawb xov tooj yog li cas na? 7874779. Puas yog na? Ntxiv kuv, ntxiv kuv na. Tus ntawm no yog Nyiaj na, Nyiaj xeem Thoj. Yog ib tug ntxhais cob xub kawg kiag li thiab na, hnub no tuaj koom peb lub tsiab peb caug rau hauv 52 hauv no thiab na. Luag kiag thiab lauj. Luag cob xub tau npaum no cas pheej tsis kam luag, yog kuv luag cob xub npaum no mas kuv thov luag tas hnub xwb os. Tus tom ntej no ne, koj yog xeem Hmoob dab tsi os hluas nkauj? Xeem Thoj los? Koj npe hu li cas? Kab Zuag Thoj. Koj nyob qhov twg tuaj na? Los, koj tus npawb xov tooj yog li cas Kab Zuag? Los, ua tsaug na. Kab Zuag Thoj na, tus ntawm no na. Leej twg muaj siab tiag yeej meem hu xov tooj los rau na, nws qhia nws tus xov tooj rau no tib si lawm. Koj npe hu li cas? Ua Xis. Yog xeem Hmoob dab tsi na? Kuv tsis paub mas, kuv paub tiam sis mas kuv xav kom koj qhia rau no. Xis xeem Yaj na. Nyob qhov twg tuaj ne yom? Nyob tim peb los? Nyob tim Nas Laus na. Koj tus npawb xov tooj yog li cas? Kuv nug es tej chim muaj neeg xav nrog koj tham los kuj tau qhia rau. Kuv muaj kuv ib co kwv coob thiab mas. Lam qhia tus npawb xov tooj mas. Tsis muaj xov tooj. Tus no yog Xis Yaj tiam sis nws tsis kam qhia nws tus npawb xov tooj na, tus no na. Kheev luag kawg nkaus li os peb tus muam no na. Nyob tim lub zos Nas Laus na, leej twg muaj siab tiag yeej meem hu xov tooj los nrog tham thiab na. Hu los rau kuv, kuv mam li nqa mus nrog nws tham los tau los mas. Koj lub npe hu li cas? Los, ua Sua. Tus no yog Sua xeem Muas na. Nyob tim lub zos Nas Laus thiab. Koj tus npawb xov tooj ne? Koj tsis muaj los? Tus no yog Sua xeem Muas nyob lub zos Nas Laus, nws tsis muaj xov tooj no tiam sis mas hu xov tooj los rau lawv lub hauv tsev los tau ib yam nkaus li, tsuas yog tsis muaj lub ntawm tes xwb na. Koj npe hu li cas na? Ua Paj. Xeem Hmoob Thoj los? Paj xeem Thoj na, tus ntawm no ne. Koj tus npawb xov tooj li cas? Tsis kam qhia npawb xov tooj rau peb. Qhia tus npawb xov tooj rau peb os. Los, tus ntawm no yog Paj xeem Thoj na. Luag tej laus hais kwv txhiaj hais tias nws caj so ncwb thu so nco kab lias tom txig nko tus ntawm no ntag na. Kuv tsis muaj na. Kuv tsis nco qab os. Thaum twg nco qab mam li qhia os. Tau mas, npawb tub tau mas. Npawb tub yog 6818, tub pov no na. Ua tsaug Paj. Nyob qhov twg tuaj hluas nkauj? Noos Phas Nyas. Yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Lauj. Koj npe hu li cas na? Maiv. Maiv Lauj. Koj tus npawb xov tooj yog li cas? 5309325. 5309325 na. Maiv xeem Lauj na, coj xub kawg kiag li na. Neeg caj sab ntwb tu sab nco kab liaj tom txij nkoj yog tus ntawm no ntag na. Ua tsaug Maiv. Koj npe ua li cas hluas nkauj? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj os. Nyob qhov twg tuaj na? Thooj Xa Nas. Nag xeem Lauj na. Koj tus npawb xov tooj yog li cas os? 58299806. 58299806. Nag xeem Lauj na. Nej tus muaj siab tiag xav nrog nws tham los yeej meem hu xov tooj los tham thiab na. Zoo nkauj tiag tiag ib nyuag luag thiab mas Nag. Wb xav xav pom nej luag thiab sav. Ua tsaug os. Yog xeem Hmoob dab tsi tus muam? Xeem Hmoob Xyooj los? Koj npe hu li cas na? Hu Nplias los? Nplias xeem Xyooj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob tom Noom Niab los? Thov txim ntau ntau yog koj tus npawb xov tooj yog li cas na? Tus xov tooj nws yog 5585060. 5585060 los? Leej twg muaj siab tiag yeej meem hu xov tooj los nrog nws tham thiab na. Cob xub kawg kiag li, tsis loj tsis siab tab tom ntxim ntxim txiv neej nyiam ntag tus ntawm no na. Nej pom mas ntshe nej yuav nyiam npaum nkaus li kuv nyiam thiab lauj. Ntxim hlub tiag tiag li os. Luag kiag ib zaug rau peb saib hais tias yog hnub no koj luag rau peb saib thiab mas. Ua tsaug. Tus ntxhais nej pom los yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tus ntxhais no yog tus ntxhais caj soob thiab ntxim hlub kawg nkaus. Nyob rau xyoo 2006 no xwb zoo nkauj kawg nkaus thiab tus ntxhais no. Tus ntxhais nej pom zoo zoo nkauj ntawm no, nws lub npe hu tias Xeem Ham. Yog li ntawd ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus na. Nej pom ntawm no twb yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus thiab. Ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus nyob rau Tus ntxhais nej pom zoo zoo nkauj ntawm no, nws lub npe yeej hu ua Ntxhais no ntag na. Nws yog xeem Hmoob Lauj, nyob pem Npab Npua tuaj. Yog li ntawd, tus ntxhais no yeej tus ntxhais zoo nkauj kawg nkaus nyob rau xyoo 2006 no thiab. Tam nws luag nyav li no twb zoo nkauj kawg nkaus li thiab na nej ntsia na. Li nej pom ntawm no yog cov tub ntxhais hluas, cov pob coob kawg nkaus na. Li nej Phom ntawm no cov ntxhais zoo zoo nkauj xwb na. Cov ntxhais twb zoo zoo nkauj xwb na nej ntsia na. Cov nej pom zoo zoo nkauj ntawm no lub npe hu Paj Kub xeem Lauj, nyob lub zos Noom Cas, sab Laj Thaib tom tuaj no na. Tus no yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tiam sis Hmoob Mes Kas twb thov nws npawb xov tooj lawm thiab nej ntsia saib. Cov ntxhais zoo zoo nkauj no ces mag Hmoob Mes Kas thov npawb tag li lawm. Peb cov Hmoob Nplog mas tsis tshaj plaws li. Cov Hmoob Nplog no, nej cov Hmoob Mes Kas nej txhob los kem kem peb cov ntxhais na, peb cov nyuj sib nraus nej twb kem txaus na lawm na. Rau rau siab kawm ntawv na peb cov tub Hmoob Nplog na. Yog li no peb cov ntxhais zoo nkauj Hmoob Mes Kas muab nqa lawm tag ces peb ces pawv lawm lauj. Li nej pom no yog cov ntxhais zoo zoo nkauj na, nyob rau sab Xeev Khuam, lawv noj peb caug nyob rau Xeev Khuam na. Nyob ntawm tshav pob loj no na. Raws li nej pom ntawm no yog kev pov pob tsiab peb caug nyob rau lub zos 52 na. Hnub no yog hnub thib 30 lub 12 hlis na. Hnub no yog hnub kawg ntawm kev pov pob los yuav los xaus rau hnub no. Yog li tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws kuj tuaj coob npaum li no na. Hauv peb lub zos 52 hauv no yeej coob npaum li no, txhia hnub tseem coob tshaj qhov no thiab. Tsoom phooj tsoom ywg leej twg xav ua si yeej meem los na. Tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, txawm nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no los yog leej twg xav tuaj ua si yeej meem tuaj na. 52 lom zem npaum li no na. Ua npaim ua npus npaum nkaus li cov me npooj kab npauj uas tawm hauv qhov tuaj xwb na. Sawv daws los kuj dai siab kawg nkaus txoj kev ua si no tsis xav muab tso tseg li. Yog li peb twb ua si los tau kaum tawm hnub no lawm tiam sis mas tseem lom zem npaum li no. Yog li cia saib tag kis cov tub cov ntxhais puas kam tuaj ua si rau peb sawv daws saib ntxiv lawm. Xyoo no lawv hais tias hnub no yuav yog hnub kawg no tiam sis cia saib tag kis zoo li cas na. Pub koj mus rau leej twg hlub li hos, yog hais tias leej twg hnov tias koj lub cev nkauj xwb ua nyab lawm ces tsis zoo hlawv koj niam thiab koj txiv lawv tsev ces los tos neb kev na hos. Ua li ntawd kiag. Tsis hais. Ntus ho kuv niam ntxhais los tus dai dai kuv siab dam deev zoo ua luaj lawm li no kaj ntug zus zus kuv yuav mus tiag tiag os tso kom nyob tswm lub cev nkaus xwb nyob tos kuv ces zoo tag qab ntua lub me pas dej teeg tsis tseeb mi ntse nus ntse niam dhia kuv niam ntxhais tswm siab qees tos kuv leej tub os kuv mam ua siab dawb pum paug hais rau kom leej txiv cog lus rau leej niam tiag tiag neeg no kom tswm lub cev nkaus xwb tsis txhob muab rau qhua nram nraud los ob cag hnia os muaj ib hnub es kuv mus ntus txoog lawm txom niag kev deb deb yog tseem hnov tias niam ntxhais leej niam thiab leej txiv muab kuv niam ntxhais cev nkaus xwb quaj qab plhuav tso kuv cia ces txawm kuv tsis txawm los ntshe yuav chim chim kuv siab mas mus ntiab phuv thawm, los tsuas txo neb siab mog. Nyab los lug los lawm dhau, nraug ncuav kuv me sim xeeb phooj ywg niam quas ntsia lub xub kev tes li zoo los mog wb hais los txog tim no kom mus kuv nyob txawm cuaj niag thiab 10 xyoo los kuv leej niam leej txiv qab vam tsib taug ces me niam kab laug ras ib tsis tau cab sab, me ntoo mas ntoo tob hlob txhoov tsis tau zoo ua nqas ntag ces kuv mam hais rau leej niam leej txiv tswm siab nrees nyob tos seb muaj ib hnub twg puas tau mus ua kom ib zaug nyab mus nyob kom lawv lub tsev mus pw kom lawv lub txag ni kuv me sim xeeb phooj ywg wb hais txog tim no ces kom mus kuv nyob yog leej niam leej ntsia ntsoov leej niam leej txiv ces niam kab laug ras tsis tau cab si, me qab vam tsib taug ntoo mas ntoo tob tsis tau zoo ua nqas tsev ces yuav hais rau leej niam leej txiv ua zog lawv lub siab los es cia kuv mam tswm siab nrees nyob tos kom es seb muaj hnub twg puas tau mus ua kom ib zaug seb puas tau nrog kom koom pw niam mus ib txag nyob niam mus ib tsev ces nim zoo plees nkaus nraum ntshai yuav zoo plees nkaus nraum siab xauv xis tuam tus ntsis ciab sim neej no cia kuv ua leej niam leej txiv tus nkaus li yeej nyob tos seb muaj hnub twg puas tau kom puas tau nrog kom mus ua ib sim neej los deev siab yog kuv me nkaus ib txwm hlub nraug tuam ib txwm nco ces zoo siab tes li hlo mus hlub hlub kom tag nrho kuv niam nqes ib txhiab mog. Nyob zoo xyoo tshiab, kuv thov hawm txog ib tsoom nom tsoom tswv, kwv tij phooj ywg nrog rau ib tsoom viv ncaus txhua tus, kuv thov kom nej txhua tus tau txais txoj kev zoo mus. Mus zoo xyoo laus, kuv thov kom sau kom tag tej yam tsis zoo, mus poob kom tag rau hnub coob thiab hli kawg, kom hmoov txog lub sij hawm rov rau lub xyoo tshiab no. Nco koj heev thiab muaj sau ua nkauj seeb, nco koj tshaj thiab xa lus suav tuaj cuag, nco koj ua luag tsis paub yuav cog txoj sia, nco koj tiag tiag lub siab seeb thiab quaj. Los tsuas yog khwv rau koj, lub fwj yuav ntws yuav nrov, txhais tes yuav mos los yeej tsis nroo. Kua muaj muaj yuav poob, ntxaug ntxiab tej me nqaws tsho, los tsuam kom nrog kuv nyob ua wb tej me nyuam txiv. Koj yog tus txiv ntawm kuv xub ntiag, txawm tsis txiaj los kuv yeej hlub koj tshaj. Teb chaws yuav cas yuav hais tias koj tsis zoo, los kuv yuav pheej txoj hmoo